Оҕо сааһым онно хаалбыт кырыа түннүк кэннигэр, сылга биирдэ сырдаан кэлэр санаам дьоллоох муннугар. Онно олох остуоруйа, кирии тыла кэпсэнэр, онно ийэм, онно уон уоттаах күөх харыйа аптаах тыаттан биһиэхэ кэлэр. Онно ийэм мичээриттэн өрүү сылаас тыыннаах дьиэ, онно аҕам оһоҕуттан үллэр дьоллоох уһун буруо. Ити курдук биһиги саха тапталлаах бэйиэтэ Наталья Михалева-Сайа Саҥа дьыллааҕы аптаах хоһоонунан бүгүҥҥү Саҥа дьылга анаммыт бырааһынньыктааҕы эфирбытын саҕалыырбытын көҥүллээн күндү мааны көрөөччүлэрбит бүгүн эһиэхэ кэрэ кистэлэҥэ Саҥа дьыл дьолуттан саргытыттан Саҥа дьыл сырдык уотуттан бэрсээри дьэ ураты бырааһынньыктааҕы эфирин бэлэмнээтэ. Биһиэхэ бүгүн олус интэриэһинэй ураты ыалдьыттар баар буолуохтара. Ол курдук сахабыт сайдам дьонугар Саҥа дьыл, Моруос оҕонньор, тымныы кыһыммыт олус үчүгэй сыаналаах бэлэхтэри бэлэмнээн турар. Дьэ бу бырайыак, ураты бырайыак туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Биһиги бүгүн ыра санаабытын толорор, эһээ дьылбыт биһиэхэ хайаан да киирэн ыалдьыттыаҕа, оҕо сааспытын төнүннэрэр ураты клоуннар биһиэхэ манна араас дьиктилэри көрдөрүөхтэрэ уонна биир саамай сөбүлээн көрөр ураты артыыспыт биһиэхэ бүгүн студиябытыгар баар буолуохтара. Онон дьэ Саҥа дьылынан, соҥо дьолунан диэхпит күн сарсын, онтон бүгүн кэрэ кистэлэҥэ Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктааҕы эфирин саҕалаатахпыт буолуохтун. Дьэ күндү мааны көрөөччүлэрбит, өссө биирдэ үүммүт үтүө күн буолуохтун. Саҥа дьыл чугаһаатаҕына биһиги биллэн туран хайдах эрэ оҕо сааспытыгар төннөбүт уонна дьиктигэ, туох эрэ кэрэҕэ эмискэ соһуччу түһэн кэлэн бэлэхтэргэ түһэн кэлэр бэлэхтэргэ итэҕэлбит эмискэ улаатар диэтэхпин эрэ сыыспатым буолуо биһиги ол сааспытыттан даҕаны ханнык идэҕэ үлэлиирбититтэн даҕаны тутулуга суох. Онтон бу вечер чудес диэн алыптаах киэһэ ураты бэлэхтэрэ диэн маннык бары бэккэ билэр ото Леонид Якубович сирэйдээх бырайыагы элбэх киһи билбит уонна көрбүт буолуохтаах. Билигин бу бырайыак туох ханнык бэлэхтэри биһиэхэ илдьэ иһэрин, хайдах ханна бу бэлэхтэр оонньононнорун билээрибит бу бырайыактан сүрүн биир тэрийээччини Алина Павлованы ыҥырдыбыт студиябытыгар. Алина эйиэхэ үтүө күн буолуохтун. Бука баһаалыста дьэ киирэн олорунан кэбис бүгүн бастакы саҥа дьыллааҕы илдьит буолаҥын биһиэхэ кэлэҕин сөп. Онон дьэ мин бу олох олус соһуйдум. Тоҕо диэтэххинэ бу күҥҥэ диэри рекламаны онно-манна иһин көрө истэ билэ сылдьабын уонна били маннык бырайыак кэнсиэр буолар дуу диэммин өйдөөн сылдьыбытым сөп. Онтукайым оннук буолбатах эбит. Бука баһаалыста дьэ быһаарыахха бу туох ураты халандаара биһиэхэ сахаларга атыыга таххан турар эбит. Бу халандаарбыт биһиэхэ атыыга бастакы декабрьтан таххыбыттара. Маннык Бу халандар билет халандар билет буолбатах халандар. Маннык защитнай голограммалаах. Дьэ. Защитнай голограммабыт икки көрүҥнээх. Прямоугольный уонна төкүнүк. Оннук даҕаны маннык даҕаны Оннук даҕаны маннык даҕаны буолуон сөп, төбөһүн сөп, сыыһа буотах, ол барыта сөпкө онньонор халандаардар. Бэһис тохсунньу бэһис күнүгэр прямой эфиргэ Якутия 24 ханаалга киэһэ сэттэ чаастан Леонид Аркадьевич бириистэрэ онньотуоҕа. Бэйэтэ мероприятие буоллаҕына Россия моя история историческай паркаҕа буолар. Онно букатын диэн аҕыйах киһи Оннук бэбылла дии. Бу тыыннаахтыы олох Леонид Якубовичу тутан олорон билеттээх маннык халандаардаах олороммун эмиэ сүүлээх оонньууга кыттаммырым таһынан өссө биэчэргэ кыттыахпын сөп. Онно билеттэр туспа атыланаллар. Онно билеттэр туспа атыланаллар. Онно кэлбит дьоммут буоллаҕына эмиэ маннык халандаардаах буолаллар. Онно кинилэр свидетель буолаллар диэхпин баарабын. Аха, бу барыта чиэһинэй, барыта отто этэргэ диэри хайдах баарынан нуучча прозрачныйдык ыытыллар дии. Онтон бу биэчэргэ, тыыннаах биэчэргэ диэххэ, киириэн баҕалаах дьон ханна эриэллэри, хайдах буолаллары, хайдах онно тиийэллэри суруттараллар Биһи оттон биир 33 33 горячай линиябытыгар эрийэн информацияны билиэхтэрин сөп. Ол билеттэр булана атыыга уже бу 2020 сылга тахсыахтара. Дьэ, пока билигин хуохтар диэн. Оттон эрдэтинэ дьаһанан кэбиһэр эмиэ үчүгэй буолу былааннаан кэбиһэр. Ол аата бу бырааһынньыктааҕы элбэх бириистэрдээх прямой эфир буолла дии. Ол аата саха сахабыт сирин отто араас муннугар олорор дьон бары көрүөхтэрин сөп. Маныаха дьэ улуустар хайдах кыттыын ылалларый? Биһиттон улахан акцент диэххэ дуу, нууччалыы тылбаастаан эттэххэ, акцияны буллаҕына бу республикабытын барытын охваттыырга оҥорбуппут. Ол гынан бу Улуустар аайы ол аата Улуустар аайы биһи корешоктарбыт, биһи халандаардарбыт, биһи дьааһыктарбыт барыта айаннаабыттара. Хотугу улуустарга атлана тураллар. Бу сыл саҕаланыыта төттөрү айаннаан кэлэннэр улахан барабааҥҥа кутулланнар бары оонньоонуохтара. Дьэ. Онуттан кэтэһэ күүтүөхпүт хайаан даҕаны бу бириистэргэ тиксэр гына халандаарды бэйэҕитэ чугас оҥотор ылынан кэбиһэрин. Оттон Лена билин кистэл буолбатах эн инстаграмҥын мин наһаа көрбүтүм диэххэ наһаа сэргээбитим. Онно бу Леонид Аркадьевич Москваҕа баран тыыннаахтыы көрөн устубут үрүйэ түгэҥҥит туһунан дьэ кэпсээн аасара биһиэхэ. Биһи бу ноябрь ыйга Москваҕа бардыбыт. Евгений Пивоваров биһи директорбыт, Афанасий Колесов биһи финансовый директорбыт, Виктор Лифу, Оны Виктор Лифу командата буоламмыт Леонид Аркадьевич кинини буллаҕына били проекка ыҥыраллар холобура киһи хаартыскатын тутталлар дии хаартыскатын урукку видеоларын биһи буллаҕына именно бэйэбит бараммыт устан кинини тыҥнаахтыы көрөн бэйэбит сахалыы таҥаспытын кэтэрдэн диэн баҕа санаалаах тиийдэхпит. Хайдах эбит Леонид Аркадьевич? Леонид Аркадьевич. Он настоящий да диэн Оттон, конечно, биһи оҕор дэхпиттэн более чудес көрөбүт. Биһиэхэ барыбытыгар эһээбит курдук буолар буоллаа дии. Ону адьахай ынырык үрдүк таһымнаах профессионал. Биһи буллаҕына түөрт чаас ылбыппыт съемкаҕа расчеттан үс образтаахпыт сахалыы таҥас кэтэрдибиппит онон ону таһынан буллаҕына видео устуохтаахпыт хаартыскаҕа түһэриэхтээхпит уонна аудио устуохтаахпыт ол ону Леонид Аркадьевич барытын биир чааһынан бүтэрбитэ Тый, дьэ, олох кыдьык даҕаны улахан профессионал. Кини 75 сааһын туолар дии кэлэр сылга. 2 сылга кини 75 сааһын туолар уонна буллааны кини юбилейдаах сылын именно биһи республикабытыттан саҕалыыр диэн киэн туттан турабыт. Дьэ, наһаа үчүгэй. Онто ол түгэнтэн хаартыскалар эйиэхэ бааллар ду диэн. Миэхэ бааллар. Көрдөрүөххэ уонна дьэ кэһиилэнэн тиийбит эбиккит Леонид Аркадьевичка туох кэһии тиэрдибиккит диэн баһаалыста кэпсээрэ. Леонид Аркадьевичка биһиэт бу Сахабыт сирин саамай минньигэс балыгын иттибит. Дьэ. Чиир балык. Чиир балык. Олох тоҥнуу. Строганина тоннуу мантан Дьокуускайтан ыыттаран дьоннору көрсөн Москваҕа элбэх баҕайы биһи земляктарбыт олороллор. Онно кинилэр биһиэхэ барыбытыгар күүс-көмө буолбуттара, көрсөн, көмөлөһөн, аҕалан биэрэн диэн ол иһин онно эмиэ махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Бу Леонид Аркадьевичка бу чирдаах турар. Уай. Онно Хайдах ылыннай дьэ чиири туох тирэбитий? Үөрэн, көтөн, махтанан уонна бу Амма дьэтин барынньатын бэлэхтээтибит. Тый. Олохтоҕуна Аммабыт, аха. Леонид Аркадьевич оту бэйэтэ хамаан олох сылай хамаанда үлэлиир киһитэ буоллаҕа дии. Леонид Аркадьевич биһи аан бастаан кини директорын кытта көрсүбүппүт. Директордаах. Аха, Табриз диэн директордаах. Дьэ, оттон Россия хулустарын бартын тутан олорор директор дии. Лабадалааҕы. Светлана Лабада, Лера Кудрявцева. Кинилэр бары директордара буолар. Леонид Аркадьевич кини эмиэ директора. Кинилин көрсөн, договор түһэрсэн, биһиттэн заявка барахпыттар диэт икки неделя рассматривайдаабыттара. Ол күнүттэн токуйдаатылар. Ол күнүттэн чакалин диэн буолла. Биһи олох токуйдаабаккабыт Москваҕа көтөн тиийдибит. Көтөн тиийэн договор түһэрсэн, кэпсэтэн, илии тутуһан уолаттар үчүгэй баайтык договорись гынаннар диэххэ. Леонид Аркадьевич кэлэр буолла. Бу же олох эдэр оҕолор диэххэ дии, эдэр оҕолор түмсэ түһэҥҥит мустан бу проегы оҥоро сылдьаҕыт. Хас биирдиигит отто бэйэтэ бэйэтин эйгэтигэр профессионал идэтийбит олох бастыҥ дьон, онон командаҕа туһунан организатор Биһи директорбыт Тойтон концертное агентство директора Евгений Пиваров бары диэн билэргит буолуо, киинэҕэ уһуллааччы. Оннук. Онно бу концерттарынан дьарыктаммыта уже бастакы сыла буотах. Финансовый директордаахпыт Афанасий Колесов диэн, оны мен былаана творчество, организация, реклама өттүнэн диэххэ. Вот хамаандабытыгар бу үһүөбүт, ол ол олонтон былаана эссе салаалардаахпыт бэйэбит, бэйэбит үлэһиттердээхпит. Чажахай улахан команда барыта эдэр оҕолор, онон былаана биһи туох диэххэ саастаах көлүөнэбит биһитини өйдөөн өйдүөхтэрэ, өйүөхтэрэ диэн бука эрэнэбит. Биһи буллаҕына бу ата иһин биир биһи үлэбит буллаҕа дии. Биһи үлэбит, биһи бэйэбит буллаҕына иһин биир Олох ис сүрэххиттэн кыһаллан оҥоро смысллаах, посыллаах оҥоробут. Дьоҥҥо буллаҕына үөрүүнү, көтүүнү, туох эрэ Дьиктини. дьиктини бэлэхтииргэ үлэлэһэбит диэххэ. Хас биирдии киһи холобура простой дэриэбинэҕэ мин дьонум эмиэ дэриэбинэҕэ олороллор хас биирдии киһи ким Лексуһунан айанныан баҕарбата олой холобура Lexus 570 мин бэйэм даҕаны мечтайдыам этэ диэн курдук дии ол оннук түгэни биһи билэхтиирбиттэн ырык киэн туттабыт уонна кырдьыктыы ол поддержкалыахтара диэммит эрэнэбит Дьэ улахан пристрин ханатыахайың эрэ Дьокуускайга квартира. Lexus 570 массыына, Сочига участок, өссө туох баарый аҕыйах бириһээттаатахха? Саалар, лодкалар, квадроцикллар, Айфоннар ималлар. Айфоннар, шубалар, Диснейлендҥа поездка, Кореяҕа поездка. Онон блин, долгуйаммын кыргытын буоласа. Оня тебин дьэ, күндү доҕоттор, бу курдук корешоккутун тууран ол лототроҥҥа уктахтарына, ону Леонид Аркадьевич бэйэтэ хостуур да? Эбэтэр Леонид Аркадьевич бэйэтэ хостуур. Тыы, дьэ. Үс сүрүн Олох туохха даҕаны атыыламмат киһи хостуур эбит онон тахайаппытый. Бэйэбитигэр байанайдаах Манна буоллаҕына бу ааппытын суруйабыт. Аха. Алина диибин. Номерым телефонун суруйабын. Корешокпутун туурабыт. Угабыт. Ящикка угабыт. Ящикпыт барыта айаннаан кэлэр, улахан дьааһыкка түмүллэр. Түмүллэр. Каролина, арай бу Леонид Аркадьевич хостоото, ону түлүпүөнүм хибээскэ хуох боллааны хайдах гынабын мин бириһим хуох халар дуу, эбэтэр хайаан да олох Бириһин суох хаалбат, биһи барытын фиксируйдубут, сериятын номерын барытын фиксируйдубут. Биһи январьга барыта бүппүтүн кэнниттэн алтыс чыһылаттан хагалаан уже туох бар информация барыта Дьэн аха шөйбүт. Аха. Дьэ чутугар оттон халындарбыт сыанта хайа кистел буолбатах буолан дьоммут. Халындарбыт сыанта биир тыһыынча оккобай. Биир тыһыынча оккобайга биир билет ыллаххытына хаманнык биир корешоктанаҕыт уонна бу улахан да улахан бириистэргэ дьэ сүүйүүлээх оонньууга кыттар бырааптанаҕыт. Халандааргыт төһөнөн элбэх да оччонон оттон кыах элбиир буолла дии сүүйэн тахсар кыах дии. Алинэн саҥа дьылы бу айар куттаах киһигин элбэх тэрээһиннэргэ наар сылдьар буолаҕын. Саҥа дьылгын хайдах ылаар сылдьаҕыный туох үгэстэрдээххиний кэпсээрэ. Саҥа дьылга мен традиция быһыытынан эбэһээт дьоммор таххабын. 12 чыһыланы диэбин. Бу Нина эфирбит саҕалыныахпытын Нина Алина бэхэтиссир. Ми харай папам эрийэр, аҕам эрийэр онна хасын тугунаҕыный диир диир ону. Оны мен хасын туох буолар диэбиппэр, от хасын саҥа дьыл буолар Отun үлэ киһи буолан саҥа дьылбытын бырааһынньыкпытын да умнан турардаахпыт диэхпин баарабын. Таһын биир 12-ни дьоммор сүүрэн тиэммин, эҕэрдэлээн бараммын, төттөрү кэлэммин дальше үлэлиэҕим диэммин буолара буолуо. Хаҥа дьылга оҕо хаас бырааһынньыга булла бу биллэн туран бастакынан хаамай өйдөөн хаалбыт түгэннээххин да. Хаамай баҕанаан эмискэччи туолбута дуу, соһуччу бэлэх кэлбитэ дуу эбэтэр хаамай Саамай өйдөөн хаалбыт түгэним диэн мин нар дэриэбинэҕэ дьоммор такааччыбын. Биир сыл былаана тетя Анюта диэн Анна Григорьевна диэн тетялаахпын. Биир сыл миигин куоракка хаал диэтэ. Мин была дэриэбинэ оҕотобун он ким да он бирим до. Дэриэбинэ оҕотобун биһиэхэ ту боростойдук, бэрэски сиибит диэбит курдук утуйабыт. Халаат сиибит. Халаат сиибит телевизор көрөн утуйабыт. Арай 31-го уһугуннум кинилэргэ куораттааҕы дьиэлэригэр оҕолор бары елка нөрүһүрдүлэр. Мин буллаана ынырыктык соһуйдум, тоҕон чэ ханна эрэ кыбыстаммын барбатым, олордум орону үрдүгэр. Аны буллаана Алина, эйиэхэ эмиэ подарок бар, онно бар диэтилэр. Барам арыйдым, миэхэ ынырык үчүгэй маннык фарфоровай чаһы бэлэхтээбитэ. Мин бэйэм хореографическое училищены бүтэрбитим, аҕыс сыл Балерина буолар, балерина буолуохтаах этим, уонна буолбатаҕым диэн да. Аты бүтэрбитим, образование маннык. Онон наһаа маннык балеринка атаҕын куоһан баран олорор. Ол чаһым билиҥҥээҥҥэ диэри баар ынырык волшебство это, но Онон дьэ дьиҥнээхтии куорат дьоно муннук саҥа эбит диэн. Волшебство диэн баар эбит. Волшебство диэн баар эбит. Эбискэччи кэлэр дьол диэн баар эбит. Оннуттан араа балерина буолар бу үҥкүүгэ киирэр баҕаһанаан онно өссө күүрбүт буолуохтаах дии. Оннук. Аха. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит отто биһиги хас биирдиибит оннук фарфоровай чаһытын булуохтаах күнүгэр буллун диэн баҕаһанаабытын тиэрдиэххэ. Уонна то бу биһиги краммытыгар билигин өссө биирдэ тэрийээччилэр нүөмэрдэрин, тэрийээччилэр Инстаграмҥа баар аккауннарын таһаарыахтара туох баар ыйытыктаргытын, боппуруостаргытын ордук чуолаан улууспут дьонугар биһиги тоһоҕолоон этиэхпит этэ, куораттар өссө бу киирэ тахха ылыахпытын сөп. Улуус дьоно бука баһаалыста дьэ этэргэ диэр бу аҕыйах хонукка олох кытаатан ылан кэбиһиэҕиҥ билиэт бүтэ илигинэ халандаардарбыт билиэт диибиннар. Халандаардарбыт бүтэ иликтэринэ ылан ылан кэбиһиэхэйиҥ оннотон тохсунньу биэс күнүгэр бары бииргэ бу Якутия 24 диэн биһиги Сибирь каналбытыгар прямой эфиргэ киэһэ сэттэттэн барыбытыгар олох этэргэ диэри бэйэбит төрөөбүт эһээбититтэн өссө чугас өссө күндү киһибит Леонид Аркадьевич Якубович үбүлүөйдээх сылын биһигитин бииргэ саҕалаары сылдьар. Онон дьоттон саха Амматын барыанньатын сиэбит, саха чыырын чыырын амсайбыт Леонид Якубович биэрбиппит. Хаан диэссэн. Бэйэхэ эрийэн ыйыталаспыттара. Хайдах буһарабытый бу хааны диэн. Телефонна инструктаж ыппытым. Буһаран сиэбиттэр ол диэн эрэниэххэ. Уонна бэйэбит уолбут дии, бэйэбит эһээбит, олох бэйэбит киһибит кэлэн биһиэхэ маннык бэртээхэй тэрээһини ыытара биллэн туран олус үчүгэй чиэс бочуот диэххэ наада. Онон Россия да таһымыгар биһи ааттанарбытыгар арааһа. арааһа биир улахан кылаат буолара буолла. Алина эйиэхэ ситиһиилэри баҕарыахпыт этэ, туох баар эһиги хамаандаҕытыгар тэрээһин олус үчүгэйдик аастын уонна биллэн туран хассыҥы буолар хаҥа жыл хас хаҥа жыл буоларын умнума. Алыс үчүгэйдик атаарар диэн эйиэхэ баҕанаабытын Махтал, Николь. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит билигин салҕыы олус үчүгэй дьикти эриэккэс елка ойуурдарын тустарынан ураты сюжетта. Хаҥа дьыллаах настроениены эһиэхэ бэлэхтиибит. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Билигин дьоллоох оҕо сааһы санатар Сэбиэскэй Союз саҕанааҕы таас ойуурдары, симэхтэри, бэйэтэ уоттаах-күөстээх лаглайбыт харыйа арааһа, ону ааһан эҥин бэйэлээх үчүгэйкээн бөҕө-таҕа, алдьаммат ойуурдар солбуйдулар. Ол да буоллар, оччотооҕу кэми санатар Саҥа дьыллааҕы харыйаны бидилээн дьоҥҥо билигин да көрүөххэ сөп. Тутугас бу елкабытын ылбыппыт ыраатта, олох 2 метрэлээх этэ, көһөрбүппүт. Аччатан бараммыт, олин маннык турар, уһун баайтык турар, марка дылы туруон Аҕыйах оонньууру ыйаар гынабыттааны онтукайбыт олох табыллыбат эбит син биир бу оонньуурум үчүгэй баай бу оонньуурум үчүгэй көстүүтэ үчүгэй баай дии-дии маннык туохтуубут Хим биир ыйаан иһэбит. Вот үчүгэй баай дии бу маны хайда ыйыан суоҕай аха чэпчикилэрэ уже аддьаммыттара. Ону бу балар була буолуох ыарахан баайалар ыйаан. Ата бу кэнникилэр. Бу балар кэнникилэр. Бу хаамай бу былыргылар бу бааллар дии. Аха, снегурочкалар бу балар. Бу сыло былыргылар. Аха, ону туох аҕыйаатаҕа диэвлина бу биир эрэ хаалбыт. Чараастар киһи эрэнэн тутуон син маннык туохтаабаккын. А то негритенок, ага, тетя, тетя была. Кыыс ту тетя ду. Ага. Ол была туом племяннигым көрөр дааны цыганка да цыганка диир этэ негритенка. Вот. Бу бар Германия анюра. Өссө хаста бар этэ дааны хорой матах была. Вот, бу обезьянка моя любимая буһуддет. Морковкалар иин эмиэ олох былыргылар. Папье-маше курдуктар, из папье-маше оҥоһуллубут курдуктар. Кэлэн иһэр хаҥа дьылына эҕэрдэлиибин, уонна бары үчүгэйи баҕарабын, главное доруобай буоллунар, дьолу-соргуну. Бу курдук Галина Гаврильевна хас биирдии оонньуура ураты туспа историялаах, кэпсээннээх буолан биэрдэ. Онон бу харыйа инникитин өссө даҕаны өр сылларга кинини, чугас дьонун үөрдэ-көтүтэ, умнуллубат түгэннэри бэлэхтии турдаҕа. Ыктабыллаах сахам дьоно. Дорогие сограждане, Республика Саха-Якутия – одна из самых богатейших регионов Российской Федерации. Биһиги саха дьоно эптиэ. Былыр-былыргаттан ыччаты кэскили иитиигэ сөптөөхтүк үлэлээн, хамсаан кэлбит дьоммут. Кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан сахам дьонугар сахалыы уруй айхал буоллун. Спасибо. Наһаа үчүгэй олох. Дьэ курдук биһиги бастакы президеммытын студиябытыгар бүгүн аптаахтык баар оҥорбут Александр Бурнашов Саха Республикатын телеартыһа биэхэ бүгүн ыалдьыттыыр. Дьэ, бу Александр билигин хаҥа жыл кэмэттон артыстарга биллэн туран үлэ гөнө, олох түүннэри күнүстэри бээһэ түүн онноор кэпсэтэн турардаахпыт, түүннэри күнүстэри утуйары домнон туран үлэ болохтаах. Бу хылгыт хыл хайдах ааһан эрэр эһиги дьиэ кэргэҥҥэ, айар кута дьиэ кэргэҥҥэ? Оттон айар дьоннор буоларбыт быһыытынан туох куруутун театрбытыгар, эстрадабыт театрга спектакльдэрбит, гастролларбыт, концерттарбыт, онон бырааһынньык буоллаҕына, билигин бу саҥа дьыл иннинэ элбэх дьон бырааһынньыга, Онон буоллаҕына, уопсайынан бу дьону кытта сылдьар буоламмыт, бириэмэбит наһаа түргэнник ааһар. Дии, олох билбэккэ ааһар. Уонна буоллаҕына, кэллэхпит ахсын дьоно бырааһынньыктыы олорор буоллар, үөрэ-көтө олорор буоллар, ону бу туох ата бүппэр бырааһынньыгы диэн хайдах күн аайы бара дьон дьон уларыйа турар буоллаа дии. Биһи уонна биһи уларыйбат буоллахпыт. Көрөрбө хайдах дьиибэ баҕайы туох атта бу бүппэр бырааһынньыктары диэхпэр дылы элбэх үчүгэй бырааһынньыктар. Ото дьон тэрээһиннэрэ үчүгэй буоллаа дии. Ол иһин бу сыл биһиэхэ. Хүддээх түргэнник уонна творческайдык ааһа үчүгэй баатык ааһан эрэ ааһан эрэ дии саныыбын. Аха. Дьэ оннук эрэ буоллун уонна бу соторутааты артыыс коллегаларбытын саха театрдар көстөн ыйытабын. Хайаҥа дьылга хаан буолар диэн ыйытарбын. Э биһиэнэ ыһыах хаҕана. Уон төрдүс чыыла тахсынныга буолар дииллэр. Оннук оттон бастаан дьоҥҥо сырдыгы сылааһы сыдьаайан бараммыт чаҕылхай бырааһынньыктар бэлэхтээн бараммыт биирдэ бырааһынньыктар булахпыт. Эн бу олох ураты аптаах ити түгэни баар оҥороҕун, дьоҥҥо бэлэхтиигин, олох атын киһини олох тыыннааҕымсытан бу хибилигин толоруу диэн наһаа ыарахан судургута жанр дии. Бу дьоҥҥун кытары хайдах дьэ күннээҕи олоххо общайся гынар да дьоннордооххун, кинилэр эйиэхэ хайдах сыһыаннаһалларый? Ата дьон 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 атын атыннар. Онно буоллаана ити мин бэйэм геройдарым геройдарбын наһаа таптыыбын, наһаа убаастыыбын, тыктыыбын. Бары бары үчүгэй дьоннор буолла. Онно били наһаа популярный дьоннору пародиялыахпын баҕарабын. Олох ол иһин буоллаана бэйэм кинилэр эйгэлэригэр киириэхпин, кинилэргэ чугас буолуохпун наһаа баҕарабын. Но ол барыта кыайан табыллыбат. Но син биир били маннык кинилэри кытта сыһыаным сүрдээх сылаас дии саныыбын. Уонна бу көрөөччү дьон ылынар буоллаҕына, ол аата иһин туох эрэ оттон табыллыбыт курдук буолар гына мин хаһан даҕаны бэйэбэр маннык бу наһаа үчүгдүк бу 100% үчүгдүк оҥордум дии санаабаппын ээ. Онно буоллаан ити холобура Хайдар критикэл бэйэҕин Син биир критикэлинэ уонна хайдар бу бэйэбин ити телевизорга эн көрдөхпүнэ олох олох хайдар о дьэ бу маны сыыһа эттим итинник кыныахха наада хайдар маннык олох Ону дьоннор бу ой наһаа чүй таһыналлар диэн. Ону туох таһыныахха видео көрдүк. Бэйэбин мөҕөбүн Такуйдугун диэ. Мин билин эхэ пародиялаабыт геройдаргын ааттыгым, ону дьэ маннык аҕыйахтыы тылынан киллэри характеристикалар эмиэхэ. Аха. Марина Попова. Эрэбэт диэт. Эдии барахан. Наһаа да үчүгэй ытыһырдык уонна интэриэһинэй олохтоох киһи кэлэн аастаҕа дии. Онуттан Өһөргүн эчтэйин хуоҕа. Оттон кини булан наһаа норуок киһи этэ. Киһим буллаана Бу быраатым оҕом диэн дьэ миигин өссө хадar тэптэрэн биэрэр курдук этим маннык. Оны атын дьоннору ол киһини эмиэ үтүгүнээ диэн. Маннык өссө бэйэтэ идея уган игиннээн хадара маннык миэхэ наһаа көмөлөһөр этэ. Оннуттан мин бардахпына даҕаны наар ханата дьаарыйын диэн оннук тула Наһаа үчүгэй эбит. Марфа Расторгуева. Оо, дьэ хайа ол эдьиийбин олох дьэ. Ол оҕор дэхпиттэн наһаа киниттэн куттанар этим. Гастроллу кэллэхтэринэ атын артыыстар таҕыстахтарына биһи бары мэниктиибит кыра оҕолор дьэ сыанаҕа дьэ сыанаҕа ытыста мэниктиир буоллахпыт дьэ финалга саха комсомолун бириэмийэтин лауреата Марфа Колесова диэтэхтэрин бары маннык куттана хаалар потому что ол ол иннинэ ахылларга кэлэ сылдьан биһитини мөҕөтөлүүр этэ оны айдаардаххытына мантан таһаартаан биэҕин олох ол буолуом айдаарма айдаарма хыллый диэн буолар. Онон эдьиийбиттэн аҕалар халлар этим. Онуттан хаамай душевнай, хаамай үчүгэй майгылаах, хаамай киһи быһыытынан үчүгэй киһи мин санаабар оттон Марфа Петровна буолуо Дьэ элбэх үөрэппитэ. Мөҕөр дэтэ, таптыыр дэтэ, һыллыыр дэтэ. Ону олох барытынан ааха барытынан кини наһаа күстээх айгэлээх. Ааха. Били наһаа дьүбүн тугун наһаа чүдүк пародиялар этин били ыллыы туран баяниһин эме мөҕөн инни түргэн түргэн инди онтон көрөөччүлэргэ таардыбат инди бэйэтин олох туохтара буолла дии фишкалара фишкалара ону туһаныахха наада пародияҕа Хэп, дьэрэ аны билигин Анастасия Готовцева. Оо, Анастасия Иннокентьевнаттан биһи эстрадовый театрыгар хаама эрдэ турарыт. Биһи киэн наһаа эрдэ иһиттэрбит. Оны туран барабыт дьэ батсаахтаһабыт, тасыарда тукайбытын мантыкабытын ырытыһабыт. Оттон уонна эдэр эдэхпититтэн бииргэ гастроллаабыт Аркадий Алексеев бөҕө үлэлээбит дьоммут, ол иһин бэйэ-бэйэбитин наһаа үчүгдүк билсэбит. Ата уонна кини эйгэтэ, майгыта, куолаһа, норуокка тиийимтиэтэ, киһи убаастыыр, таптыыр ырыаһыта. Не дии саныыбын. Аха, оны дьэ бүтэһиккэ айгылан диэххэ. Ол адьа хайда быраан диэбиккэ дылы ойон тэбэн дьэ кинини кытары күрэхтэһэр ыарахан буолуо. Мин ити наар дьээбэлиибин мин үйэм тухары дьэ сыана таҕыстахпына саарыны кытта күрэхтэспитим дии. Саарын таҥаһа саба мааната үчүгэйэ уһуна кылабачыгаһа дьэ хайда. О, дьэ биллэн тотта саарыҥы кыайтардаҕым дии диибин. Ота уонна кыайтарам ханаабын диэрбэккэбин аны бырааппар айгылааҥы көстүүм диибин. Айгылаан эмиэ наһаа үчүгэй таҥастардаах ону Ону дьэккэрэппит киһи диэн оттон эдэр саас түргэн туттуу-хаптыы уоннаттан адьахайдаах туохтар кинилэр туохтар буолла дии олох мастера били бэйэтэ эстрада именно эстрада артыыстара ол иһин эстрада артыыстара диэн маны туох атын үрдүк маны түргэн дьоннор хабааткай бөҕө ол иһин онно ол эйгэҕэ ол долгуҥҥа сылдьар эмиэ миэхэ билигин иһин арыычча уустук булагынан баран. бырааттарбын балтарым кытта тэҥҥэ сылдьабын, айанныыбын, концердиибин диэбит курдук. Аха. Бу саҥа үүнэр сылга, саҥа үүнэр дьылга айар киһи буоларын быһыытынан, айар үлэлээх киһи буоларын быһыытынан туох бырайыактары бэлэмнии сылдьаҕыный, туох былааннардааххыный? Оттон мин уруккаттан баҕа санаам диэн ити урукку өттүгэр ыллаабыт туойбут артыыстарбын хайдах ханатыахпын, дьоҥҥо эргэ ханатыахпын наһаа баҕарар этим. Оны те эстрадам театрын салалтата художественный руководитель Мария Николаевна Герасимова, Татьяна Николаевна директорбыт наһаа өйөөннөр көмүс ааттар диэн ити проект оҥор бэлэмнээбиппит сеп. Ону буоллана ити үс проегым ааспыта. Оны бу саҥа жыл кэнтенти как раз НВК көрдөрүөхтээх ол проекттары. Онон буоллаана өссө билигин де бу февраль ыйга буолла февраль ыйга Эдьиий Марына, мартка Раиса Захарова, уонна апрельга Марфа Петровна Расторгуева 70 сааһа. Онно наамын тиэдьийдэрбэр үс көмүс ааттары бэлэмнии сылдьабын. Онно от иннэ буола биһи артыыстарбыт кыттыыны ылыахтаахтар, ыллыыллар, кинилэр ырыаларын иһин диэн. Онно хайдара интэриэһинэй баҕайы маннык сонун бэйэбэр наһаа үчүгэй. Ол иһин маннык туох эрэ маннык аха бэйэм дьэ кинилэри билэрим бэт буолла дии. Ол иһин били кинилэр тустарынан кэпсиир маннык ньуччалар тэхпин одно удовольствие. Наһаа үчүгэй дьоннор ааспыттара кэлэн ол иһин кини ырыалара даҕаны барыта чаҕылхай ол иһин хайдара маннык киһи астына-астына маннык оҥоруохпун баҕарабын итини оло ис сүрэхпиттэн холобура бу Анна эн телевизорга таҕыстаххына престиж телевидение наһаа үрдүүр дии холобура ото оннук курдук талбан таҕыстаҕына итинник үчүгэй ити Гелоусов таҕыстаҕына эһи курдук маны үчүгэй баайдык астына-астына үлэлиигит диэх олох. Ону көрөн мин эмиэ наһаа хайда эһи курдук маннык астына-астына үлэлиэххин баарабын диэн. Махтаныахха. Оттон бу очоҕуна бу олох саҥа дьыллар арааһа төрүбүллэригэр буолуо дии. Кимнээҕи ханнык ааттарга анаммыт биэчэрдэр буолан ааспыттара кимнээҕи көрүөхпүт? Бу Наталья Трапезникова. Наталья Трапезникова. Петр Пестряков. Эти самай били эстрада бастакы харамасчылара Ити олох биэһин чаһыланнара өттүгэр эстраданы хаҕалаабыт дьоннор буолбуттара. Дии ол иһин кинилэр ааттара хаһан да умнуллуохтаах диэн. Онуттан бэйэбит төһө кыайарбытынан, хатыырбытынан, төһө билэрбинэн, литератураны аахпыппынан иинчэ манна материал хомуйсаммын. Сону көрөөччүлэр бэйэлэрэ эфиргэ таҕыстана сыаналыахтара. Оннук павылади. Онуттан биһи театрбыт олорор сирэйин аҕыйах ол иһин билиэт түргэн мааты бүтэн хаалар. Мин хаста да мадан турардаахпын диэх. Отан ыгыскы проекттар көмүс аатарга биллэри таҕыстан кэлиэхтэрэ ба дьоннор. Оннук. Дьэ, дьиэ кэргэнинэн көстөр булуктаахытытта хаҥа дьылы. Ди, хайдах көстөөрү тугу былаанны хыдьаҕын? Дойдубутугар таххахпытын баҕарабыт. Асын киэһэ мен хаҥаласка табаҕаҕа. Традиция быһыытынан диэбиккит. Былырыын барбатахпыт, кыра уол кыра буолан. Быйыл тымныы да буоллар Атахаммыт дьоммутун сэргэбитин кытары бэйэбит тыа кулуубугар сылдьан, маннык кыратык дьоммутун кытта хаартыскаҕа түһэн, олох били бэйэбит туохпут буоллаа дии. Ол иһин дьоммут сэргэ, аха бэйэ дьоммут сэргэбит ол иһин хадара дойдубутугар таҕыстахпытына маннык энергия ылар курдукпут. Хадара киһи наһаа икки да биир да хонукка таҕыстахпына сынньанар курдук буолаҕалаан. Оннук э. Онно бэйэҕин маннык артыыс курдук көрү. Ханаммаккын. Вообще баатык маннык боростуойдук дьоҥҥо сэргээҕэ дьон үчүгэй. Туох ураты бүлүүдэ фирменный бүлүүдэлээҕин буола хаҥа дьыл усталыгар? Ота улахан оннук ураты иин диэн хуох барыта дьон киэн курдук. Инник же халааттар, оны били көрөр буллаан ди Инстаграмга били көрөөн ди ким тугу буһарбытын, особенно артыыстар тугу буһарбыттарын мин көрө хатыгын бэйэн эйгэҕэр тэҥнэһэр буллаан ди. Онтон атыны кыайан үрдүк ыстаммаккын олейин дьон тугу астыырынан диэби курдук. Те уна сахаайата бэйэтэ туспа бүлүүдэлэрдээх, ону бэйэтэ бириэмэлээх буоллаххына оҥорор үчүгэй Аха. Дьэ, онтон күнү көрөөччүлэр билигин биһиги олох сотору кэминэн кып-кылгас рекламаҕа тохтоон ааһыахпыт. Ол кэнниттэн биһиэхэ Александр, Саша, дьэ, биһи биир коллегабытын пародиялаан көрдөрүөҕэ. Наһаа эмиэ үөрүүлээх-көтүүлээх ураты түгэн үүнээри турар. Онон бүгүҥҥү кэрэ кистэлэҥэ саҥа саҥа дьылга анаммыт биэриибитин хайаан даҕаны көрүн диэхпит этэ. Билигин кып-кылгас рекламаҕа тохтобул. Ол кэннэ ураты түгэн ураты киһини бу студиябытыгар эмиэ пародиялаан көрдөрүөхпүт. Хайаан даҕаны олус үчүгэйдик аһыы диэн эрэллээхпин. Билигин кып-кылгас реклама. Биһигини бииргэ буолуҥ. Үтүө киэһэннэн күндү биир дойдулаахтарым. Дьэ, ааспыт нэдиэлэҕэ аан дойду балаһыанньатын ырытан көрөрүбүт буоллахха, дьэ туох да үрдэ улахан тыҥааһыннаах кэпсэтиилэр. Дьэ бу Бали арыыларыгар буолан аастылар. Яманыаха туран буоллаҕына, Эмиэрикэ Холбоһуктаах Штаттарын президенэ уонна Российскай Федерация президенэ Владимир Владимирович Путин буолан туох да үрдэ улахан кэпсэтиини оҥордулар. Яманыаха улахан аҕыс көссүүтүгэр төһө даҕаны итии күннэр турбуттарын иһин, биһигибит Российскай Федерация президенэ Владимир Владимирович Путин төрөөбүт күнэ буолан биэрдэ. Дьэ маныаха үрдүк оҕолоох тойоттор ыарахан сыаналаах быһыылаах. Арааһа, кыһыл арыгыны киниэхэ бэлэх ууммуттарын, Чэбээм аны биһи дьиэбэр-уоппар тиийдэхпинэ, дьоммун-сэргэбин кытта иһиэм диэн хууҥкатыгар уктан истэ. Диэн Василий Тарасович оны кэпсээнэ наһаа элбэх. Ону мин олох барытын маннык наһаа шырдык кэпсиэхпин баҕарабын. Ону бириэмэ да тиийбэт онно хайда эрэ наһаа олох маннык туох киэҥ киниэнэ эйгэтэ. Эйгэтин наһаа киэҥ. Олох халлабын ити. Интеллектуал бөҕө. Интеллектуал. Хайдах ини барытын маннык Василий Тарасович өйдүү сылдьара буолуой диэн. Онтон мин мин кэлин оттон били советскай политиканы өссө чытаа кэмтэн исти көрөр буоллаам телевизорга ону буллан наһаа ити элбэх материалы биир киһи дьэһэ диэн олох уникальный ураты ураты киһи диэн Ата ол иһин да буолуо народ кинини наһаа таптыыр наһаа сөбүлүүр олох эргимтэ кэллэҕинэ телевизорга да госслуга дьон көрөбүн ээ олох бары телевизорга олорор дии особенно телеграм хаастаахтар наһаа сөбүлүүллэр онно хайдах олох бу көрбүт киһи курдук онно сылдьыбыт киһи олох наһаа чүндүк кэпсиир киһи олох мин наһаа холобура наһаа астынабын улахан аҕыс диэн наача аны хара тириилээх Кондолиза Райс диир эмиэ хахалыы бирибиттүүрэ үчүгэй баҕайы хара тириилээх диэн акашы индиини дьэ дьэ Саша эйин кытарытты киһи күнү түүнү быһа да кэпсэттэҕинэ маннык кэпсээнтэ кэпсээн тахха наһаа шүдүк бары туруох курдук онуоха бириэмэбит отто ыгым мынан хибээстээн билигин дьэ сахан дьонугар көрөөччүлэргэр бука баһаалыста баҕаһынааҕын Атын саха телевидениетын көрөөччүлэр, радионы истээччилэр бу уопсайынан биһиги билиҥҥи олохпут наһаа интэриэһинэй. Уонна буоллааны бу биһиги каналларбыт наһаа үчүгэй биэриилэри көрдөрөллөр, ол иһин бу сарсыардаттан үчүгэй дьону кытары билигин манна кэлэн ааспыт студия гаджеттарын көрүстүм. Аны бары хайда да кини миэхэ энергия биэрэ курдуктар. Ол иһин бу сарсыардаан күнүм үчүгэй баай бу саха телевидениетын саҕаламмыта наһаа үчүгэй. Ол иһин көрөөччүлэрбитигэр Мен 2020 сылга ситиһиилэри, успеҕы уонна удачаны наһаа улахан баҕарыам этэ. Главное доруобуйаны уонна Сахам сирин олохтоохторугар хайаан даҕаны кэтэһэргэ тухары этэргэ дылы Шахурдина Галина Никитична дөрүн курдук айаны тулуйуом, кылаабын аһарыам, хайаан даҕаны эһиэхэ тиийиэҕим диир. Вай, наһаа үчүгэй. Дьэ олох артыыстары көрдөхпүнэ хайдах ытыспын таһыныахпын баҕара санаабын автоматически диэбит курдук кэлэн хаалар сөп. Онон то Саша эйиэхэ Владаҕа, Сахаяҕа эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр, уолаттаргытыгар дьэ наһаа үчүгэй аптаах умнуллубат кэрэ хаҥа дьылы баҕар хаалабыт. Туох баар көрөөччүлэр ааттарыттан айыҥ тутуҥ биһиги эһигини наһаа таптыыбыт, наһаа өрүү күүтэбит, онно эһигинниин кытары бииргэ буолуохпутун баҕарабыт. Онон дьэ аныгыс көрсүөххэ диэри диэххэ. Дьэ, биэрибитин салгыы ыытан иһиэхэйиҥ, саас-сааһынан сааһыланан иһиэхэйиҥ. Билигин олус элбэх хаһаайка, оҕо, хаһаайкалар эрэ буолуо да, оҕолуҥ буолуун, уруулуҥ буолуун, дьэ, хаҥа дьылга тугу гынабыт, тугу астыыбыт, тугу иһиибит диэн кыһалҕаҕа сылдьар буолуохтааххыт. Дьэ, бу түгэҥҥэ хаамай хүрүҥҥүтүн умнуман диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Биһиги хаҥа дьыллааҕы аптаах түүн хайаан даҕаны, хаатар баара-суоҕа үс баҕа санаабытын этиэх тустаахпыт тоҕо диэтэххинэ бу кэмҥэ биһиги вселеннайбыт аан айылҕабыт биһиэхэ баҕа санаалары толорорго саамай дьэ муҥутуур чыпчаал кэмэ үүммүт түүнүгэр онуоха биһиги бэлэм буолан баҕа санаабытын дьэ сааһыламмыт буолуохтаахпыт онон эһиэхэ күнү көрөөччүлэргэ туох бар көрөөччүлэрбит баҕа санааларгытын барытын толороору аптаах ураты түгэн туһунан бүгүн кэпсээри кэллэ биһиэхэ эһээ дьыл. Онон убаастабыллаах ытыктыыр киһибитин Гаврил Спиридонович Угаровы бу түһүлгэҕэ көрсүөхайыҥ. Эһээ дьыл биһиэхэ ыраах да ыраах сиртэн айаннаан, элбэх да элбэх оҕолору кытары көрсөн баран өссө салгыы барыахтаах. Онон дьэ бүгүн биһигини тутан ыламмыт студиябытыгар ыҥырдыбыт. Үтүө күнүнэн эһээ дьыл. Үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн. Дьэ, олорунан кэбис, биһиэхэ күндү ыалдьыт буол, аһаанньык ууран кэбис. Дьэрэ, Бу хаҥа дьылбыт чугаһаата, эйиэхэ үлэҥ-хамнаһын элбээбит буолуохтаах, оҕо бөҕөтө сурук да суруйар, оҕо бөҕөтө кэлэн били баҕа ыра санаатын да этэр буолуохтаах. Эн тугу сүбэлиэххин сөбүй бар дьоҥҥо? Ыра санаабыт туоларын туһугар биһиги хайдах этиэхтээхпитий, кимиэхэ этиэхтээхпитий, тугу гыныахтаахпытый? Эһээ дьыл үйэлэр кирбиилэригэр 2000 2000 сылга онно кэлбит эһээ дьыл. Ол кэлэн баран бырайыак оҥостообута. Ол бырайыага туох диэн. Бу киһи сыаллаах хорукка олоруохтаах диэн. Оннук ымыы диэн оҥорбутум. Ол ымыыны диэн оҥорон бараммын оччотооҕу биһиги бастакы президеммитигэр Михаил Ефимовичка бэлэхтээбитим. Михаил Ефимович ону көрөн баран сүрдээһин эҥээрбитэ. Дьэ. Дьык, эһээ дьыл диэн, кэскиллээх дьылынан дьарыктанар эбиккин. Диэн. Мин оҕо дьон эмиэ манныгын хайдыт миэхэ. Сыаллаах көрдөрүөххэ эрэ дьоммутугар. Аха, маны тобары дир буолуохтаахпыт. Бу курдук халындаар курдук кырачаан кумааҕыга бу курдук дьэмин үс баҕа ханаам диэн хуруллубут уонна баҕа ханаан туоллун диэн алгыстаах эһээ дьыл Дед Мороз народ саха диэн дьэ бэйэбит эһээ дьылбыт маннык халандаар курдук кумааҕыта бар аха. Дьэ ону ол маны саха дьоно барыта манныктаах буолуохтаах диэтэ. Ол иһин дьокутаат мантыын халҕа мин эйиэхэ маны үбүлээн таһааттарабын диэн икки сыл устата үбүлээн таһааттарбыта Москваҕа. 2 3 2 4 сыллаах. Ол иһин махталбыт бэлиэтин Бу раритет эбиттэр. Көрүн эрэ 2 3 12 4. Аха. Махталбыт бэлиэтин кинини маарындыргын оҥорбуппут. Кырдьык даҕаны. Михаил Ефимович. Михаил Ефимович маарынныыр эһээ дьыл олор. Дьоо кэнниттэн биһиги быйыл сүүрбэһис сылын таһаарабыт этини. Онтубут буоллааны дьоннор эппиттэрэ эн эһээ дьыл бэйэҕин таһаар диэн. Ол иһин бэйэбин олордор буолбутум. Дьэ миэхэ бэлэхтиибин. Вай, махтал буолуохтун. Олох көдьөөн ылбыт үһү да. Быдьан ылбыт биирдэлигинэ диэн. Бу манна бу голограммалаах дии аныгы олох сиэринэн оттон оригинал диэххэ дуу, кырдьык дьиҥнээх диэххэ дуу маннык голограммалаах уонна айыы тойон таҥараҥааччылаатын аҕа кутун аһылыннын диэн наһаа үчүгэй алгыстаах уонна үс баҕа санаабыт. Үс баҕа санаабыт. Аха. Оттон бу мин олус элбэх киһиттэн иһиттим сөп. Хаастаах да дьон кэпсээбиттэрэ, бэйэм да хаастылаахтарым олох кып-кыра оҕолор да кэпсээбиттэринэн манна суруллубут баҕа санаа барыта туолар. Туолар, туолар. Бу тоҕо манныгый? Бу кистэлэҥэ туохха сытарый? Ити кистэлэҥэ икки быһаарыылаах. Дьэрэ? Бастакыта, биллэн турар мистическэй. Аха. Ол аата бу көннөрү кумаҕа буолбатах. Эһээ дьыл киэнэ. Дьэ. Иккиһэ буоллаҕына научнай. Ээ. Ол аата киһи суруйбута манна төбөтүгэр кэтэх өйүгэр нууччалыыта подсознание суруллан хаалар. Оттон кэтэх өйүҥ буоллаҕына эн тугу гыныахтааххын салайа сылдьар. Дьэ. Онон бу эн суруйбутуҥ киниэхэ сокуон. Вау. Ол курдук эйигин дьэ ол бааһынаҥ туолуор дылы инник хоту анньан иһэр. Отто ол ол да иһин өбүгэлэрбит эппиттэрэ буолуо суруллубут соруллубат диэн бу уруллубут, сааһыламмыт, бэйэбитигэр этэргэ диэри били сорудах курдук буолан хаалар буоллаа дии. Онон эппит сииммит, өйбүт санаабыт барыта ону оҥорон киирэн барарга дьулуһар буолуохтаах. Просто трибунал тура, мит онно манна, мин ону кыныам, маны кыныам диэн хаҥарбытым куйаарга баран хаалар. Отто хоруйбутум буоллааны тэппитин курдук хуоруллубат. Манна иҥэн хаалар. Онон туолар. Ол иһин дьэ хайаан даҕаны баҕа санааны хоруйуохха наада. Бу биһиги ымыыбыт Кылы быһа хоруйуохха сөп. Ханнык баарар күн, күнүс буоллун, түүн буоллун, тохсунньу буоллун, бэс ыйа буоллун, ахсынньы, кэлэр ахсынньы буоллун барыта хоруйуохха сөп. Уонна онтуҥ туолар. Аха. Онтон дьэ бу халандаарбын баҕа санаам холобура туолбутун иин кэнниттэн хайдах гынабын кини? Э халандаарбын диэн бу кумааҕыбын баҕа санаам туолбутун кэнниттэн хайдах эрэ гыныахтаахпын дуу, эбэтэр олох бэйэм кытары О, илдьэ сылдьаар. Дьонно коллекция оҥороллор эбит. Ол быйыл 19 устууккалаахтар бааллар. Тыый, дьэ наһаа үчүгэй дии. Оттон мин ити биир быраас идэлээх дьүөгэм этэн турардаах, оо дьэ мин ити били баҕанааны кумааҕы хоруйан баран уматан баран иһэллэрин олох абааһы көрөбүн. Куртах барахсан олох онтон кэһэйдэҕэ диэммин аһынабын диэччи. Канцероген да баар, хитеру майбатах продукта. Онон дьэ Хорунан бараммыт илдьэ сылдьар кырдык наһаа үчүгэй буолу. Бэйэбит олохпут остуоруйата оҥоһуллан тахар буолаа дии. Дьэ, Гаврил Спиридонович, эн бу дьоҥҥо-сэргэҕэ эһээ дьыл быһыытынан биллэҕин, оту идэҕинэн бэйэн профессор, геолог эбиккин дии. Биологпун. Бу хайдах маннык эйгэттэн эмискэ баҕайы айар профессияҕа, айар идэҕэ кэлэн хааллын? Дьэ, ити бэйэм да идэбэр иһин баһааны оҥордум диэхпин сөп. Ол курдук биологическай термометр оҥорбутум угаара шкалалаах диэн биллэр буолуохтаах. Уонна гипобиология диэн хаҥа науканы оҥордум. Уонна биир дьоҥҥо интэриэһинэй буолуон сөп бу туман боҕо турар дии. Дьаар диэн ааттанар. Ити 41 кыраадыстан хаҕалаан киһи тыыннаны бургучуйан оҥорор. Тыастаах хырлаан тахсар. Ити буолланы хойуу баҕайы дьааттаах туманы дьаары үөскэтэр. Ону хаха иһириэритэ элбэх, куруук түһэр. Ол иһин. итини саха сумок диэн ааттаат. Ээ, дьэ кырдьык даҕаны саха сумок эбит. Туманы көрдөххүтүнэ саха сумок диэн. Аха, оннук эбит дии. Оттон дьэ эһээ дьыл буолуун диэн ити Аха иһигэр улуу нуучча поэта Евтушенко хаста да кэлэ сылдьыбыта, айаннаабыта. Уонна Саха иһигэр айанын туһунан Саха иһигэр аналлаах хоһоонно сыыкыларын бэчээттэппитэ. Онно биир хоһоонугар суруйар. Мин сахаларын аһаа сөбүлээтим. Саха оҕолорун өссө ордук сөбүлээтим, таптаатым. Бу оҕолор барахсаттар таһырдьа кырыалаах түннүккэ тураннар хаптаай муруннара өссө хаптайыар дылы ыга сыстан тураннар на чужую елку глядят диэн. Дьэ. Ону ааҕан баран мин санаарҕаабытым. Кырдьык даҕаны бу биһи сахалар барахсаттар атын омук елкатыгар атын омук Дед Мороһугар онно сүгүрүйэр эбиппит. Бэйэ бырааһынньыкпыт буолбатах, онно туох да суох. Барыта лесу родилась елочка, ону дьиэгэ бааба эҥин диэн. Ону тоҕо бэйэбит биһи Дед Морозпут суоҕай. Бэйэбит остуоруйабыт таал-таал эмээхсиммит элбэх буоллаа дии. Мэник мэник ийэбит таа киириэ суохтаахтары. Хахалы ол елка туһунан ырыабыт суох дуо диэн. Ол иһин 2999 сыллаах үйэлэр кирбиилэр оруобуна. Эһээ дьыл уонна кини сиэнэ Хаарчаана диэн кинигэ хоруйбут. Уонна 2000 сыллааҕы улахан үйэни үйэлэр алтыһыыларыгар хаҥа үйэни көстөр хаҥа сылга президент елкатыгар киирбит. Диэтин таһаҕаланан. Онтон хаҕаланан барбыта диye. Норуот таптала, оҕолор тапталлара. Аха. Онтон сөбүлээбитэ. Аха. Онтон артыыһы туруорбутум. Кырыһыбай ба артыыһы, улахан ба артыыһы, ээ. Ону буоллаҕына туохча эһээ дьыл бэйэҥ киирдибиттэр. Бэйэни хөрүттүбүт. Ол иһин бэйэм киирдим. Ону дьон сөбүлээбитэ, дьон ылыммыта. Ол иһин онтон ыла бэйэм эһээ дьыл, эһээ дьыл буола сылдьар. Оното онтон ыла бу баҕа санаа, ыра санаа туолуутун бэлиэтэ буоллаҕын дии. Оннук. Онуоха дьэ күндү көрөөччүлэрбит отто билигин реклама кэнниттэн биһиги эһээ дьылбыт алгыһын истиэхпит хайаан даҕаны экран нөҥүө эһиэхэ сырдыгы сылааһы, баҕа санаа туолуутун эһээ дьылбыт ыытыаҕа. Онуохааҥҥы диэри оттон бу курдук кумааҕыгыт отто баар буоллаҕына биллэн туран үчүгэй үчүгэй буолуо этэ. Манныкы тоһуох буолааны оттон бэйэҕит ыра санааҕытын сааһыланаммыт мин бу хаҥа дьыл үүнээри турар күнүгэр, түүнүгэр тугу бэйэбэр үс баҕа санааны баҕарабыный диэн толкуйдана сылдьыҥ, өйгүтүн санааҕытын сааһылана сылдьын, хассын номнуо биһиэхэ саҥа дьыл, саҥа сылбыт үүнэр сыла күнэ үүнээри турар. Билигин кып-кылгас реклама, ол кэнниттэн аптаах саҥа дьылбыт ураты тыына салҕаныаҕа биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн өссө бирдэн ыҥырабын. Үүммүт үтүө күнүнэн, үүммүт дьоллоох күнүнэн бүгүн Саҥа дьыл иннинээҕи ураты аптаах күн биһиэхэ студиябытыгар Эһээ дьыл ыалдьыттыы олорор. Онтон дьэ Эһээ дьыл бүгүн илии тутуура элбэх диэххэ наада. Билигин өссө биир бу ураты тэриллээхпит аптаах. Былыр сахалар түөрэх диэни быраҕаллар этэ. Аннук. Аҕалга ити таҥха кэмигэр. Онон дьэ бу мин түөрэх оҥордум аныгылыы. Дьэрэ көрүөххэ. Ити түөрэҕи быраҕаҕын. Ыйытаҕын, ону кини ээх эбэтэр эй диир. Оннук дьэ уонна маннык мин истибэтим курдук баахан аҕан этэн бараҥҥын уҥат түгүнэн эбэтэр төбөҥ үрдүнэн быраҕа. Эп уонна уҥат түбүнэн быраҕыахтаахпын да. Э уҥам диэн буһуйар. Уҥаҥ диэн. Дьэрэ биир, икки, үс бардыбыт. Ой, хуох тим буолла дии. Чэ буоллун. Олору түстэ бэ. Туску дьэ. Э, туску диибит. Бааһанаҥ туолар буолбут. Аха. Чөһүл буолар буолбут. Аха. Онон дьаҕаддалиибин. О, маннык түстээн туолар дуу, маннык дуу? Итинник түстээн туолар. Маннык та? Э, да? Уох, уох, аҥар. Маннык, аха, миэхэ маннык түстэ. Чэ буоллун, өссө биирдэ быраҕыахпыт диэххэ. Туохта. Бу маны миэхэ бэлэхтиибит. Ээ, махталы кытары. Ой, наһаа Манна алгыстаах, дьэ барыта кумааҕы сурук бичик бөҕөтө. Дьэ билигин эһээ дьыл көрөөччүлэрбит көрөн истэн олордохторуна бука баһаалыста кинилэргэ баҕа санааны толорор баҕа алгыста диэн көрдөһөбүт. Икки тыһыынча сүүрбэ сыл үрдээх кэрэхсэбиллээх сыл үүнэн иһэр. Ол курдук бастакытынан кутуруктаах сыл. Ол аата ордук хонуктаах, ону дьоннор кутуруктаах ылы сөбүлээбэттэр. Ити алҕас өйдөбүл. Ол иһин кутуруктаах диэбэххэ, һылайбалыахха, дьиэни дьиэҕэ киириэххэ, үбүлүөйдүөххэ, араас бырааһынньыкта тэрийиэххэ наада. Куттаныма, оччоҕо барыта үчүгэй буолуо. Той тахта киһи саныыр санаата ол туолар. Онон үчүгэй эрэ ыраланыҥ, кэрэни эрэ кэрэхсээҥ. Уонна икки өттүнэн 2 сүүрбэ сыл ити нумерология тэринэн дьоллоох Вау. Сүүрбэ уонна Сүүрбэ. сүүрбэ. Аа, Сүүрбэ, сүүрбэ этэ. Ол иһин буола сүрдээх дьоллоох сылдьар. Наһаа үчүгэй. Дьэ. Онон дьоллоох сылдьыахха, онон саха дьонугар бука барыгытыгар инникигэ эрэллээх буолуҥ, доруобай буолуҥ, ситиһиилээх буолуҥ, саргы салалын сахалыы хаҥа хатараатын уруй туску диэн алгыһы кытта эһээ дьыл. Ура! Уруй туску буолуохтун! Махтал! Сырдыгы сылааһы сыдьаайар бүгүн Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктааҕы эфирбытыгар өссө биир оҕо хаас бэлиэтэ бырааһынньыктааҕы артыыстар биэхэ ыалдьыттыылар. Онон дьэ кинилэри студиябытыгар көрсүөхайыҥ. Мин талабын да? Ай, ханна тугута эдэ көрбөккө халлым дии. Так, дьэрэ. Нымары булудум. Манна. Тайдым. Спасибо, махтаныкка. Их беребин да? Еще? Дьэ, наһаа саҥа сылбыт бэлэҕэ. Оҕо хааспыт доҕоро, сакалаат кэмпиэти. Бэлэх ууннулар биһиэхэ. Дьара сүбүтэ таайыхаҥ эрэ. Өйдөөн көрдүбүт? Инньэ бар быһылаах. Э, манна быһылаах. Аха. Э, бахай. Дьэ, кинди маны көрөөччүлэрбит, ити курдук биһиги студиябытыгар оҕо хаспытын санатар. Бары сөбүлүүр таптыыр клоуннарбыт Ростик уонна Ириска бүгүн ыалдьытты кэллилэр дьэрэ. Вай, өссө үчүгэй сакалаат ойон таҕыста. Дьэрэ, аны билин Ростик таайар. Ура! Ээ, барахсаны наһаа үчүгэй диэ. Аха. Дьэ, ити курдук сырдык ыра санаа Сырдык санаа өрүүтүн кыайа турдун, үтүө санаа кыайа турдун диэххэ. Дьэ күндү ыалдьыттарбын бука баһаалыста студияҕа ыалдьыт буолун диэн өссө биирдэ ыҥырабын. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Бүгүн биһиэхэ Саха бриллиантовай циркатын артыыстара Ростислав Лебедев Ростик, аха, элбэх оҕолор дьэ доҕотторо тастара диэтэхпинэ араха ыспатым буолуо уонна Ирина Корнилова Ириска ыалдьытталараллар. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Аха, дьэ эһиги бу дьоҥҥо-сэргэҕэ эмиэ умнуллубат чаҕылхай түгэннэри бэлэхтиир ураты үлэлээххитий. Үлэлээргит төһө өр буолла? Хас сыл буолла? Туохтан хайдах аҕалыммытай? Мин оттон этэргэ да киһини өйдөөхпүттэн кулуоммун диэтэхпинэ сыыспатым буолуо тоҕо диэтэхпинэ оҕо эрдэхпиттэн дьээбэлээхпин, баппаппын инньэ диэн элбэхтик мөҕүллүбүтүм. Онтон чиэһин эттэххэ 35 сыл буолла. Бу именно сыыртар эйгэтигэр киирэн үлэлээбитим. Билин да үлэлии сылдьабын. Дьэ, а у Риски какой год? Ну, где-то лет 15, наверное. Дьэ. Но правда, я вот как будто знала свою профессию. Ага. В детстве клоуна нарисовала. Ниоткуда не срисовала. Года четыре было мне. И все тогда подумала, откуда она срисовала? Бэйэн олох ис санаатын тахсыбыта чуона Да. иһин буоллаҕа дии. Аха. Дьэ, ураты умнуллубат саҥа дьыл түгэннэрэ бааллар дэһиэхэ. Мин олохпор баар Дьэ диэххэ. Тоҕо диэтэххэ, аан бастакы өһөҕүүм мин дьоҥҥо обещайдаан хаҥа дьылга тиийиэҕим диэн бараммын успейдаан тиийбэтэҕим өһүмүлүөккэ ылбытым. Халлааҥҥа көтөн. Хас сыллаах этэй ол? Ити аҕуон иккиттэн аҕуон сылы көссөр сылга. Хантан ханна көтөн иһэҥҥин? Москваттан Свердловскайга көтөбүн. Онно одноклассниктарым күүтэллэр, онно хаҥа дьылы бары бииргэ ылыахпыт диэн тэрийэн, тэрийэн баран. Билиэппин сыалбыппын дуу, бириэмэбит разница атын эбит, Свердловскай киэн эрдэ буолар эбит, Москва киэнэ хойут буолар эбит, ол иһин эн хаҥа дьылга успейдаабатыҥ, тылгын толорботуҥ диэн баар этэ. Уонна иккис курьезный моменым буоллаҕына, кыра кыыһым кыра сылдьан, Дед Морозко баҕа санаатын уруйбута. Маннык, маннык, 12 баҕа санааны. Ону мин тоойуом бу Дед Мороз маннык эйиэхэ эрэ кэлбэт, кини элбэх киһиэхэ сылдьар, онон маннык элбэх закааһы кыайан толорор кыаҕа суох диэбиппэр кыыһым оччоҕуна вообще кэлбэтин диэн баран Олох кэлбэтин. Хөп кыс оннук буолуохтаах буоллаа дии. Кыргыттар бэйэниктарбыт диэхэ эйиэхэ оннук умнуллубат түгэн баар да А, чуть в такси не встретила, ага. Но он довез. Буквально там оставалось несколько минут. И он мне сказал, ну и что, если что, вместе встретим. Ну вот, буквально забежала и вот сразу взяла. Ага. Онтон бу хаҥа дьылга эрэ буолуо да сенин ханнык баҕарар күҥҥэ эһиги наар идэҕитин оруолгутун толоро сылдьар дьоҥҥут араас түгэҥҥэ да түбэспит оҕолорго эбэтэр отон ыҥырыыга да сылдьаннар утренниктарга бырааһынньыктарга дии маннык ураты идэлээх буолар Ото эһиэхэ хайдаҕый? Биһиэхэ дии. Биһиэхэ биир уустуктардааҕа буолуо. Настырыанньаҕы тиин хуох булаана холобура хайдах бэҕэтин үөрдэн көттө настройкалаан таһараҕатый? Оннук баар. Биһиэхэ холобура ыарахан, холобура мин куруук үөрэ-көтө, үөрэ-көтө күлэ сылдьыбат буола. Һин бит туора проблемалаахпын, туохтаахпын, хос салаалаахпын. Ол гынан баран эн оҕолорго бырааһынньыгы или көрөөччүлэргэ бырааһынньыгы бэлэхтиир буоллахына эн бу Идиэ дьон настырыанньаҕын кинилэргэ көрдөрүө уохтаах. Ол хокуон диэххэ. Тоҕо диэтэххэ эн үөрдэххинэ кинилэр үөрэллэр, кинилэр үөрдэхтэринэ эн үөрэҕин. Ол иһин барытын хайдах эрэ моментально умна сатыыбыт. Оннук атын эйгэҕэ атын эйгэҕэ киирэ сатыыгын. Чэ ол хаамы ыарахан ол. Ол араһа өссө биир туох эрэ баар быһылаах дии. Аа, ити биһи буоллаана фокус бэлэмнээбиппит. Көрүөхайыҥ эрэ. Дьэрэ. Аха. Олох 2-3 эрэ мүнүүтэ хаалбыт эбит, онон дьэ олох биримэбит параны көрдөрөн хаалыахха диибит. Дьэрэ ириска биһиэхэ тугу аҕалла. Аа, араас эбит дии. А. Гаптаах түгэннэр. Өссө! Дьэрэ! Э, хата хатиннигей. Наачыгай. Аны билигин мин көрдүрүм. Энеме көрдүрү. Биһи ыытааччыбыт дьэрэ. Эн бу илиигин Хайа диигин ордук убаастыгыный, уҥа дуу, хаҥас дуу? Уҥа. Уҥа дии, оччоҕуна бу диигин хомуйаҕын, бу диигин буола маннык тутан тур. Мин билигин буоллаҕына көрдөрүөм эйиэхэ бу билигин бу миэхэ миэл баар. Бу миэлынан мин илиибин марайдыыбын. Көстөр да? Көстөр. Вот, дьэ билигин бу марайдаав маннык ылан хотобун. Туох да көстүбэтин курдук. Вот. Эн илиигин арыйан көрөрө. Ээ, дьахатаханнигэй. Вот. Билиҥҥи фокус итинник буолар. Беспроводной интернет, WhatsApp курдук Wi-Fi. Wi-Fi курдук Вай. Дьэрэ. Мин хайбыный? Аха. Аха. Кистээчим, аха, олох тутан турабын. Инньэ хоох. Ээ, дьэ. Аа, наһаа үчүгэй. Уай. Аа, наһаа үчүгэй. Аха, төттөрү гуоха. Дьэ ити курдук күнү көрөөччүлэрбит биһиэхэ аптаах саҥа дьылбыт, аптаах түгэммит үүнэрэ олохсубут тиийэн кэллэ. Күн сарсын биһиги бары хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ дьол, саргы тосхойор ураты бырааһынньыктааҕы остуола тэриллиэҕэ. Биһиги бүгүҥҥү ыалдьыттарбытыгар кэлэн оҕо ааспыт ураты түгэннэрин көрөөччүлэрбитигэр бэлэхтээбиккитигэр ис сүрэхтэн махтаныахха, эһиэхэ эмиэ умнуллубат саҥа дьылы баҕарабыт. Аныгыс сылга күндү көрөөччүлэр көрсүөххэ диэри!